Лаҵарамза 19, 1808 шықәсазы аинрал Гудович Қьалышьбеи ишьра инадҳәаланы Александр Актәи иахь иҩуан. Акыр шықәса зхыҵуаз ари абырг, иҟоу адырраҭарақәа рыла ишдыру еиԥш, Урыстәылатәи архәҭақәа Имереҭи Гыртәылеи ианналала инаркны иааирԥшуан есқьынгьы гәыкала Урыстәыла зегьтәи аимпериа анапаҵаҟа аҟазаара шиҭаху. Лаҵарамза 19, 1991 шықәсазы Нальчик иаатит ачерқьесцәа актәи адунеи зегьтәи рконгресс, уи иалахәын Аԥснынтәи аделегациагьы. Лаҵарамза 19, 2004 шықәсазы Қырҭтәыла иҟоу иеиду амилаҭқәа реиҿкаара амиссиа иҿыцу арратә наԥшҩы Хусеин Габаши Аԥсны анапхгара ддырбан. Аинрал Габаши шьҭрала Мысратәиуп, Мозамбик атәылахьчара аминистр имаҵура ааникылон. Лаҵарамза 19, 2010 шықәсазы Урыстәыла, Аԥсны, Алада Уаԥстәыла аделегациақәа Нхыҵ Кавказ аҭагылазаашьа аҭышәнатәаларазы Женеватәи аиҿцәажәарақәа ахԥатәи араунд еиҭа рҽаладырхәит иеиду амилаҭқәа реиҿкаара амаӡаныҟәгаҩ хада Пан Ги Мун хымш рыла дагханы Қырҭтәылазы ажәахә анрылеиҳәа анаҩс. Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин иазгәеиҭеит, адоклад иаҳәо иашоуп, аԥсуа ган иаднакылартә иҟоуп ҳәа, убри аҟнытә аиҿцәажәарақәа ирыцҵахоит ҳәа. Аилацәажәарақәа мҩаԥысуан ҩ-усуратә гәыԥқәак рҟны, акы ашәарҭадара азҵаарақәа рнапы алакын, егьи ахҵәацәа рызҵаара. Ишәгәалаҳаршәоит, Женеватәи аиҿцәажәарақәа 2008 шықәса нанҳәа 12 рзы изҵаҩыз Саркози-Медведев рплан аҳәаа иҭагӡаны ишымҩаԥысуаз. Лаҵарамза 19, 1892 шықәсазы диит Константин Паустовски, асоветтә шәҟәыҩҩы, Москватәи ауниверситет аушьҭымҭа. 1920 шықәсазы Паустовски изныкымкәа Кавказҟа даахьан, иара убас Аԥсныҟагьы. Аамҭак уи Аҟәа дынхон, аусгьы иуан, атәылаҿацәа аҭоурых, ауаа рыԥсҭазаара, Аԥсны акультура, атрадициақәа азҿлымҳара риҭон. Уи Аԥсны иҟазаара иазкуп Алықьса Џьениа аԥсшәахь иеиҭеигаз иҩымҭа «Бросок на юг». Иҟоуп Паустовски Аԥсны иҟазаара аан иибаз, иаҳаз, зныԥшыз егьырҭ иаԥҵамҭақәагьы. Лаҵарамза 19, 1951 шықәсазы диит Наҭела Бигәаа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист. 1970 шықәса инаркны 1985 шықәсанӡа дкәашон Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аҟны. Дрылахәын ансамбль имҩаԥнагоз агастрольқәа Германиа, Польша, Берлин, Чехословакиа, Франциа, Грециа, Мексика уҳәа атәылақәа рҟны. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ лыхҵан аибашьра иазку ашәақәа ахапа ахьыналыгӡози лҟазаратә ԥсҭазаареи рзы. Лыԥшәма, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руфеҭ Дасаниа дҭахеит Аԥсны ахақәиҭтәразы, ианашьоуп Леон иорден, Гәдоуҭатәи акультуратә ахан ихьӡ ахуп. Наҭела Бигәаа иахьа аус луеит ахәыҷтәы ансамбль «Адац» аҟны акәашара азыҟаҵаҩыс, ансамбль «Риҵа» ашәаҳәаҩыс.